Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви 4 ҫул каялла производство кооперативӗсене аталантарма ятарлӑ программа хута янӑ. Ҫак тапхӑрта Чӑваш Енре усламҫӑсене пӗрлештерекен 11 ушкӑн йӗркеленнӗ. Ҫак ӗҫ малалла пырать. Кӑҫал 20 кооператива хавхалантарма бюджетра 150 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе вӑй илнӗ предприятисенчен пӗри «Мелилотус» хуҫалӑх. Ҫӗнӗ Шелттем ялӗнче 2018-мӗш ҫултанпа пылак ылтӑн туса илме пуҫланӑ. Николай Николаев мал курӑмлӑ усламҫӑ. Тӑван тӑрӑхра хальхи йышши хӑватлӑ техникӑпа усӑ курса ӗҫлеме пысӑк тӗллев лартнӑ. Пионер хуҫалӑх хӑйӗн хӑвачӗпе ку таврара ҫеҫ мар, республикипех кӗрлесе тӑрать. Хуҫалӑхра хурт-хӑмӑр тытнӑ май 2018-мӗш ҫулта кооператив йӗркелес шухӑш ҫуралать. Ял хуҫалӑх министерстви ӑна ҫак тӗллеве пурнӑҫлама 40 миллион тенкӗ грант панӑ. Йӗрке тӑрӑх хӑйӗнне 27 миллион тенкӗ ытла хывнӑ. Кунта халӗ пыл квасӗ вӗретсе тултаракан тата ҫак пылак ҫимӗҫрен ытти тавар туса кӑларакан производство корпусӗ уҫӑлчӗ. Я видел только, как Путин делает и Миллер. Ну что, поехали? Квас этикетки ҫинче эпир вырнаҫтартӑмӑр чӑваш пикине. Вӑл пирӗн наци костюмӗпе, яштака, хитре. Чӑваш тӗррине вырнаҫтартӑмӑр. Мӗншӗн тесен чӑваш тӗрри хитре, хӑйне евӗрлӗ. Ӗҫмелле-ччӗ канпе. Вот виҫҫӗмӗш стакан миром. Обалдеть. Вот он. Остальным там на дегустации такой. Слушай, он даже и не сладкий. Он, вот он такой. Да, он не сладкий. Медовый, да. То есть, смотри, есть запах меда, есть вкус меда. Хуплашка ҫинче ку продукцие Чӑваш Енре Ҫӗнӗ Шелттем ялӗнче кӑларнӑ тесе палӑртни те питӗ паха пулӑм терӗ Олег Николаев. Хальхи вӑхӑтра ялта туса кӑларакан продукци питӗ сахал. Ялшӑн ҫӗнӗ 400 ӗҫ вырӑнӗ уҫӑлни те пысӑк ҫитӗнӳ. Цехра икӗ сменӑпа ӗҫ кал-кал пырать. Пӗлтӗр 12 тонна пыл тирпейлесе сутлӑха кӑларнӑ пулсан, халӗ производство хӑвачӗ ӳсет. Ҫавӑнпа та 50-70 тонна пыл кирлӗ пулать, тет кооператив ертӳҫи Николай Николаев. Пирӗн Чӑваш Республикинче паянхи кун 2987 утар тытакан ҫын. 95% пӗтӗм пыл туса илекен 95% пирӗн килти хушма хуҫалӑхсенче туса илӗҫ паянхи кун. Пысӑк хуҫалӑхсем мар, вӗсенчен те 41 800 хурт ҫемйи паянхи кун. И хальччен ӗнтӗ нумайӑшӗ эпир килте хурт тытакансем или тӑвансене валеҫсе панӑ пыл, или йӳнӗ хакпа ытти регионсем килсе пуҫтаракансене сутсан 250, 300 тенкӗпе паянхи кун ҫавӑн пек сутмалла пултӑр тесе айккинчен килнисене ҫак кооператива эпир йӗркелесе ятӑмӑр. Ҫак кӑнтӑр районӗсенчи пӗтӗм пыл туса илекен предприятисене, хушма хуҫалӑхсене хӑйсен йӗри-тавра пуҫтарса вӗсен пылне илсе тӗрӗс фасовать туса е квас туса хамӑр продукцине пӗр пӗтӗм ҫӗршывпе сутма пултаратпӑр. Ҫуллахи тапхӑрта кваса чылайӑшӗ юратса ӗҫет. Кӗҫех лавкка сентрисем ҫинче Чӑваш Енри пылран туса кӑларнӑ техӗмлӗ сӗткен вырӑн тупӗ. Ӑна Мелилотусран Раҫҫейри 12 региона ӑсатма килӗшӳсем тунӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Ҫуркунне ҫӗр ӗҫченӗн ларса тӑма вӑхӑт ҫук. Ҫумӑр ҫуни ҫеҫ вӑхӑтлӑха акана чарать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе 34 000 ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ культурӑсене акнӑ. Ҫумӑр ҫунӑран талӑкра 3 000 ытла гектар ҫеҫ вӑя кӗртееҫҫӗ. Елчӗк, Патӑрьел районӗсенче кӑтарту лайӑх, 4 000 ытла гектар акса пыраҫҫӗ. Вӗсем хыҫҫӑнах Канаш районӗ хӑвалать. Хальлӗхе акнин 37 ытла проценчӗ шӑпах ҫак районсен тӳпи. Иккӗмӗш ҫӑкӑрпа ӗҫлеме вӑхӑт ҫывхарса пырать. Вӑрнарсем ака уйӑхӗнчех ҫӗрулми лартма пуҫӑннӑ. Хальлӗхе 10 гектар лаптӑка парӑнтарнӑ. Пӗлтӗр ку ӗҫе ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫеҫ пуҫӑннӑччӗ. Патӑрьелсемпе Елчӗксем вара сухан вӑррине акассипе те тимлеҫҫӗ. Ку кӑтарту 240 ытла гектарпа танлашать. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре 1200 ытла гектар ҫинче сарӑ пӑрӑҫ, 600 ытла гектар ҫинче рапс акнӑ. Паян пур хуҫалӑхра та кӗрхисене апатлантараҫҫӗ. Республикипе ку ӗҫе 77 ытла процент пурнӑҫланӑ пулсан, Патӑрьелсем, Куславккасемпе Канашсем ку ӗҫе вӗҫленипе пӗрех. Паян Шупашкарта Ҫӗнтерӳ парачӗн репетицийӗ иртрӗ. Пӗлтӗр Хӗрлӗ лапама тӗпрен юсаса ҫӗнетнипе кӑҫал Ҫӗнтерӳ парачӗ республика тӳремӗнче иртет. Ҫавӑнпа вӑхӑтлӑха транспорта ҫӳреме те чарчӗҫ. Шупашкар ҫар гарнизонӗн пӗрлештернӗ полкӗн колоннисем ушкӑнӑн-ушкӑнӑн утса иртрӗҫ. Вӑй ведомствисен представителӗсем, ятарлӑ подразделенисен сотрудникӗсем, ҫар служащийӗсем, Афган вӑрҫин ветеранӗсем, кадетсем, ача-пӑча полици академийӗн вӗренекенӗсем, ҫарпа спорт клубӗсен хастарӗсем. Вӑрҫӑ ҫулӗсенчи тата хальхи ҫар техники. Пурӗ 2000 яхӑн ҫын хутшӑнать парада. Вӗсене пурне те кӑшӑл чиртен асӑрханса анализ илеҫҫӗ. Раҫҫей, Чӑваш Ен тата Ҫӗнтерӳ ялавӗсене вӗлкӗштерекен парашютистсем пулаҫҫӗ. Салюта кӑҫал памаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче парада 65 ҫултан аслӑраххисене, ветерансене чӗнмӗҫ. Вӗсем те, республикӑра пурӑнакансем те, Раҫҫейри ытти регионти йӑхташӑмӑрсем те мероприятие Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе тӳрӗ эфирта курма пултарӗҫ. Тӳрӗ эфир 10 сехетре Ҫӗнтерӳ паркӗнче пуҫланать. Унтан 12 сехетре Ҫӗнтерӳ парачӗ республика лапамӗнче пулать. Аса илтеретпӗр, ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Ленин проспекчӗпе Юрий Гагарин урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан Карл Маркс Воробьев композиторсен урамӗсемпе автомобильсем тата халӑха турттаракан транспорт ҫӳремест. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев. Едут по Берлину наши казаки, казаки, казаки. Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи 15-мӗш ҫурт умӗнче оркестр мӗншӗн пухӑнма пуҫланине малтанласа ҫынсем ӑнланмарӗҫ те. Ку ҫуртра Николай Пискун вӑрҫӑ ветеранӗ пурӑнать. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ республикӑра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене, Ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнисене ҫакӑн пек саламлаҫҫӗ. Житомир облаҫӗнчи 1924 ҫулта ҫуралнӑ Николай Иванович Энгельскри пулемет училищинче вӗреннӗ. 1943 ҫулта вӑрҫа лекнӗ. Вӑл Курск патӗнчи ҫапӑҫусене хутшӑннӑ, икӗ хутчен аманнӑ. Ҫапӑҫури паллӑ ӗҫсемшӗн, паттӑрлӑхшӑн, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин орденӗ тата ытти те. Тӑхланлӑ ҫумӑр айӗнче пӗрре мар пулнине ветеран кӑкӑрӗ ҫинчи тӗрлӗ медальпе орден та кӑтартать. Разрешите от себя лично вас поздравить с наступающим с Днем Великой Победы. Пожелать вам здоровья, счастья, благополучия, всего самого-самого-самого доброго. Спасибо большое. 96 ҫулти Агриппина Яновича та тӑван пиччӗшӗ юнлӑ хирте выртса юлни пирки хут килсен тепӗр уйӑхранах вӑрҫа кайма ят тухать. Вӑл 18-мӗш гварди дивизийӗн санитарӗ пулса тӑрать. Ҫӗнтерӗве Кенигсбергран инҫех мар кӗтсе илнӗ Агриппина Алексеевна миҫе ҫул иртнӗ пулин те ҫав юнлӑ кунсене аса илет. Кашни каҫах шухӑшпа хӑй ҫапӑҫнӑ вырӑнсене ҫитсе килнине палӑртать вӑл. 43-мӗш февралӗнче эпир Юхновра тӑрса хулара, Юхнов хулинче. Ҫав Юхнов хулинчен пирӗн дивизине каларӗҫ куҫма урӑх ҫӗрелле. 120 километр хушши 5 талӑк хушшинче ҫурран утса Сухиничи район территорине ҫитрӗмӗр. 5 кун. Утнӑ эпир каҫхине. Кӑнтӑрла утма май ҫук, нимӗҫ самолечӗсем асӑрхама пултараҫҫӗ. Ҫапла утса килтӗмӗр. Тепӗр кунне уже пирӗн 18-мӗш дивизи вӑрҫа кӗрсе кайрӗ. Наци гвардийӗн оркестрӗ чылай ветеран патне ҫитсе Ҫӗнтерӳ кунӗпе ҫапла саламлать. Репертуарта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑсем, чуна ҫӳҫентерекен кӗвӗсем. Ветерансен сӑнӗнче вара асаилӳ, ҫав вӑхӑтрах савӑнӑҫ куҫҫулӗ. Ку пуҫарӑва тыл ӗҫченӗсемпе ветерансем ҫеҫ мар, таврари ҫуртра пурӑнакансем те хаклаҫҫӗ. Смуглянка, молдаванка, отвечает парню Влад. Партизанский, молдаванский, собираем мы отряд. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Шиверова, Александр Отяков. Внимание! Начинаем торжественный парад, посвященный Дню Победы! Коронавирус чирӗ сарӑлман пулсан ача садне ҫӳрекенсен парачӗ Шупашкарта кӑҫал 6-мӗш хут иртмеллеччӗ. Ытти ҫулсенче вӗсем пурте хулари пӗр-пӗр лапамра пуҫтарӑнатчӗҫ. Кӑҫал вара ача сачӗсем ҫак пулӑма хӑйсен территорийӗнче йӗркелеме йышӑннӑ. Ача-пӑча садне ҫӳрекенсемпе вӗсен вӗрентекенӗсем пысӑк мӑнаҫлӑхпа тата яваплӑхпа ҫак мероприятие хатӗрленчӗҫ. Ачасемпе вӗрентекенсем пӗрле стройра утма хӑнӑхрӗҫ, хӑйсене тӗрӗс тытма тата куҫма вӗренчӗҫ. Паллах, пӗчӗкскерсене ретпе утма та, мӑн аслашшӗ-кукашшӗсен портречӗсене вырнаҫтарнӑ планшетсене йӑтма та ҫӑмӑлах мар. Анчах чи пӗлтерӗшли – ачасем пӗчӗкренех вӑрҫӑ хӑрушлӑхӗ пирки, аслӑ ӑру паттӑрлӑхӗ ҫинчен пӗлеҫҫӗ. Ветерансен пӗрлешӗвне ертсе пыракан Александр Жаров та хӑйӗн тантӑшӗсене ҫакӑн йышши пулӑмсене хутшӑнма чӗнет. Хӑйсен участийӗпе кунта кӑтартса параҫҫӗ, что вӗсем яланах, мӗнле каламалла, вӗсем йӑла-йӗрке тытса пыраҫҫӗ, стройра тӑраҫҫӗ яланах вӗсем. Пурнӑҫра активлӑ позици занимать тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хӑйсен примерӗпелен ача-пӑчасене малалла та примерсем, лайӑх примерсем параҫҫӗ. Вот. Професси суйласа илме те вӗсем питӗ пулӑшать. Ҫав ветерансем ҫакӑнта килсе хӑйсен примерӗпе кӑтартни. 116-мӗш ача садӗнче Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗнхи йӑла та пур. Ветерансем валли вӗсем хӑйсем чечексем ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӗсене вара парада курма килнӗ ветерансене парнелеҫҫӗ. Ҫитес ҫул каллех мероприятие пурте пӗрле ирттерессе шанаҫҫӗ ача садне ҫӳрекенсем. Ҫак пулӑм пурне те пӗрлештерет-ҫке. Воспитательсем юрӑ-ташӑ вӗренеҫҫӗ, ачасем стройпа утма хӑнӑхаҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗ вара капӑр тум ҫӗлет. Сӑмах май, ҫак проект Раҫҫей шайӗнчи конкурсра «Пулӑм туризмӗ» номинацире палӑрнӑ.